Ali misilimeyaa maakoyi wayi. Dindiŋo le ka misilimeyaa maakoyi noo. Itolu le ka muuloo kosi noo. Itolu le ka dinkoo siŋ noo. Itolu le ka babaroo dadaa noo. Itolu le ka taama noo banku niŋ banku. Wayi, dindiŋolu, ali misilimeyaa maakoyi. M be ɲiŋ daala wasiyoo dii la le, m be n na kumoo londi la jaŋ. Misilime musoolu, alitolu fanaŋ si misilimeyaa maakoyi. Ali kana a maakoyi de, bari maakoyindiɲaa le desata. Misilime musoolu, i ka misilimeyaa maakoyi de. Niŋ i ye ɲiŋ kodoo juubee mennu ka naa taabuloolu to, niŋ dalasi 10 ne mu, dalasi 7 bee misilime musoolu le ka a dii. Bari a topatoo ɲaa naŋ, i maŋ wo le karaŋ. I maŋ wo le karaŋ, wo le desata kooma. Keelu le ɲanta wura la i ye misilimeyaa karandi misilime musoolu la. Kaatu itolu le mu bootoolu ti de, itolu le mu faktiriyolu ti. Niŋ i la dookuwo maŋ beteyaa, feŋ ne buka beteyaa noo. Niŋ musoolu maŋ beteyaa, duniyaa buka beteyaa noo, laakira te beteyaa la, diinoo fanaŋ te loo la. Muk. Kaatu itolu le ka laa fudi. A ye dadaa jee, a ye topatoo jee. Dindiŋolu ka i la yeloolu le suusuu, i ye keebaayaa jee, i ye i la daajikoolu bee taa. Niŋ musoolu maŋ beteyaa doroŋ, feŋ ne buka beteyaa noo. Niŋ i lafita n soosoo la doroŋ, taarikoo karaŋ. A maŋ jara ŋa munu taarikoo kaŋ, kaatu n lafita loo la le. Bari wallahi niŋ ŋa taarikoo karaŋ, ali si a loŋ ko musoo niŋ a maŋ beteyaa, feŋ buka beteyaa noo. Annabilaa Luut juubee, a la moolu bee halakita. A maŋ musu kendoo soto. Nuuhun juubee, a la moolu bee halakita. A maŋ musu kendoo soto. Ibrahima juubee, a ye meŋ dookuu duniyaa kono, musu kendoolu le be a bulu nuŋ. Ibrahim, musu kendoolu le be a bulu nuŋ. Muhammad sallallahu alaihi wasallam juubee, naa Khadijatu le be a bulu. A ye meŋ dookuu. Niŋ musoolu beteyaata doroŋ, kuwolu bee si beteyaa. Bari musoolu le ka keesaloo maa. I be keesaloo maa la doroŋ ko ɲiŋ ye a fo ɲaamiŋ. Musoolu le ka toroŋ-siisoo duŋ. I ye a loŋ misilime kee, i ye a loŋ kuwolu ɲaamuta le. Wo luŋo ŋa a fo n na taaliboolu la, n ko i ye ko misilime bankoolu saayiŋ kuwolu ɲaamuta le. I ye a loŋ hadamadiŋo niŋ i ka taama, i ɲanta i siŋo, i siŋ fuloolu le loo la. Bari saayiŋ hadamadiŋo niŋ a ka taama niŋ a kuŋo la, i ye a loŋ kuwolu falinta le. Saayiŋ kuwolu falinta le. Kee a bata kuŋo to ka taa kumbaliŋ fuloolu to doroŋ, jee le mu a la ŋayiboo ti. Bari keelu le ka ɲiŋ bulubaalu duŋ, keelu le ka lompawusoolu duŋ, keelu le ka xaftaanoolu duŋ, doolu ye naafoo laa jee faŋ. A ye a tara itolu Ala maŋ i batandi faŋ, ka bo i bata kuŋo to doroŋ, ka taa i kumbaliŋolu to, wo le mu i la ŋayiboo ti. Misilime musoo ate kabiriŋ a kunsi ɲoo to, ka naa fo a siŋ dabatoo to, a bee mu ŋayiboo le ti. A ɲiŋ bulu teetee doroŋ ne maŋ ke ŋayiboo ti, aniŋ a ɲaadaa. Wo le maŋ ɲaŋ na muura la. I ko a ɲaadaa, wo le ka yitandiroo ke, fo a ɲiiɲaata, walla a maŋ ɲiiɲaa, pour niŋ moo lafita a ɲini la musu la, musu ti. A buloolu, bulu teeteelu, wo le ka yitandiroo ke fo a ye jaata sawoo soto, walla a maŋ a soto, pour niŋ kee solata a la ka a ɲini musoo la, wo le ye a tinna Ala maŋ a ke ŋayiboo ti. Bari ɲiŋ toomaalu bee mu ŋayiboo le ti. Bari i naata kuwolu yelemandi itolu misilime musoolu. Hani meŋ ye bulubaa duŋ, i si a je a ye a fara fo a ye naa sutu a sunjoo to. A ye kooma bee fara fo niŋ a be taama la, a saɲoo bee ye tara banta. Hani bulubaa niŋ meŋ ye a duŋ, a saɲoo bee ka tara banta le. I si a je a te feŋ duŋ na fanaŋ, niŋ a ye a kobosi teŋ doroŋ, a ɲiŋ karoo bee ye tara banta. Hani bulubaa dunnaalu, i baroolu be banta le. Kiilaa ye a fo le nuŋ nak, kasiyatun ariyatun, ma'ilatun mumilatun. Sallallahu alaihi wasallam. A ko i be feetoo fateriŋ, kaatu bayoolu be siyaariŋ i bulu, ko musu siifaalu bi naa la, m maŋ i je foloo de, bari i bi naa la de, i be feetoo fateriŋ, bari i be feeteriŋ fanaŋ. Waaw. Bayoolu be siyaariŋ i bulu, bari i be feetoriŋ, i te sonna ka a duŋ. Bari wo bulubaa dunnaalu faŋ, wolu le misilime waliyoolu ti, misilime musu waliyoolu ti bii. I ye a loŋ doolu ka muŋ ne duŋ? Toroŋ siisoo aniŋ jaket. Nte maŋ a loŋ fo wolu maŋ alifaa le soto baŋ. Maŋ a loŋ muŋ ne keta. Fo i maŋ alifaa le soto, moo maŋ i wuluu le baŋ. Fo i wuluuta mbe doolu le to baŋ, nte maŋ a loŋ muŋ ne keta. Kaatu i ye diŋo wuluu, i ye diŋo wuluu, i ye a kulli, a ye bo koridaa kono, a ye toroŋ siisoo duŋ. Fatimatu, a ye sanji 15 soto walla sanji 18. A suñoo be faariŋ tet. A ye toroŋ siisoo duŋ, a tambita a la, a be taa la saatee kono, toroŋ siisoo. Wallahi. Misilime musoolu waayi. Ali misilimeyaa maakoyi. Misilimeyaa maakoyiroo maŋ ke misilimeyaa maakoyiroo ti, faŋ maakoyiroo le mu. Faŋ maakoyoo le mu. Ala maŋ soola feŋ na ntolu bala. Wallahi ntolu maŋ feŋ soto be Ala nafaa la meŋ na. A te m bulu waayi. Waayi, ali misilimeyaa deemaa waayi. Ɲiŋ palanteeroolu mennu ka yele suutoo, alifaa be siiriŋ a la buŋo kono. A ye a miira ko n na sunkutundiŋo, a be seefiriŋ, a be kanariŋ, yaara faŋ jaloo ye a muta le, a be banta. A taata niŋ palanteeroo la, waaye musu keebaalu le ka laa yele. Ali palanteeroolu tawuŋ. Waaye ali palanteeroolu tawuŋ, niŋ ndongoolu ye a la diŋolu kanu, i si naa kuroo ɲiniŋ i ye a siti. تزوجوا الولود الولود، فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Ali musoo ɲini, ali palanteeroolu bula. Ali musoo ɲini, ali ye palanteeroolu bula waayi. Jee kat alitolu le be moolu maakoyi la jee. Alitolu musoolu, na wuluubaalu, baariŋ musoolu, na futuu musoolu, n binkiɲolu, n barimbaaɲolu, alitolu le be misilimeyaa maakoyi la de. Waaye ali misilimeyaa maakoyi, waaye jeenoo ye talaa bankoo kaŋ. Jeenoo yiriwaata saaɲi de. A yiriwaata baake. Anduŋ, kiilaa ye meŋ fo nuŋ, a bee funtita ɲaa ye a je. Wo le ɲiŋ ti ko niŋ jeenoo siyaata banku wo banku kaŋ, jankaroo si siyaa jee, saayaa fanaŋ si siyaa jee. Jankaroo siifaa wo siifaa, a ye a fo teŋ ne faŋ, a ko jankaroo si funti jee meŋ, i maŋ a loŋ nuŋ imaamoolu to. Niŋ jeenoo siyaata, jankaroo si siyaa wo mantoolu kono, meŋ imaamoolu maŋ a loŋ nuŋ. Ntolu mama jumaa le ye AIDS loŋ? Mamoolu maŋ AIDS loŋ. Ɲiŋ wutoo fanaŋ meŋ be keriŋ, deenaane meleŋolu ka ɲiŋolu wutu. Keebaalu ye wo loŋ nuŋ? Saayiŋ ɲiŋ dimoo saayiŋ hani moo si bondi noo bii, saama a ɲiŋo si a dii. Jankaroo siifaa siyaata saayiŋ. Jeenoo be yiriwaariŋ bankoo kaŋ. Anduŋ a caaboo be musoolu le bulu. Wallaahi, niŋ ali ye a caaboo kati, a be kati la le. Alkuraanoo le ye a fo ko a caaboo be alitolu le bulu. Suuɲaaroo meŋ be yiriwaariŋ, wo caaboo be keelu le bulu. Suuɲaaroo caaboo be keelu le bulu. Jeenoo caaboo be musoolu le bulu. Alkuraanoo ko, والسارق, sunkee, والسارقة, aniŋ suŋ musoo meŋ ka a maakoyi suuɲaaroo to, ka feeroo yitandi a la. Bari suŋo wo mu kee le ti. Jeenoo, الزانية, jeenalaa musoo, والزاني, aniŋ jeenalaa kee meŋ ka jeenalaa musoo maakoyi. Niŋ musoo ye a bundaa tawuŋ doroŋ, a buka yele. Mukk. Jeenoo, niŋ musoo ye a bundaa tawuŋ doroŋ, a buka yele. Musoo dooyaata ɲaa wo ɲaama, i niŋ a benta mbedoo to, i ye i ɲaa so a kaŋ, a ye a ɲaa loo bankoo kaŋ. Haa, i be i ɲaa yelemandi la. Wo fanaŋ Ala le ye a dii itolu la pour que sansaŋ. I ye a loŋ i maŋ semboo soto. Wo le ye a tinna Ala ye wo kummaayaa dii i la pour que sansaŋ. Walla i ye kuma kuruŋo fo a ye, a ko i ye ko لا إله إلا الله. I te a fo la kotenke. I te a fo la kotenke. Wo wiqaar a diyaata Ala ye, a ye a dii musoolu la. Ali misilimeyaa maakoyi waayi. Fo almaamoolu si wuluu noo, almaami kendoolu, laalima kendoolu si wuluu noo, directeur kendoolu minnu ye a loŋ ko i te bankoo nakaari la, i si wuluu noo. Awa, docteur kendoolu mennu si balafaa moolu ye ka i jaara, wolu si wuluu noo. Ministasoolu si wuluu noo. Kumandaŋolu si wuluu noo. Musu kendoo le ka mansa wuluu. Musu kendoo le ka laalimoo wuluu. Musu kendoo le ka naafulutii kendoo wuluu. Musu kendoo doroŋ. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. Alamaa Ala ye n deema. Alamaa Ala ye n maakoyi. Alamaa Ala ye n ke kanda joŋo ti. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.